Après avoir passé une nuit plutôt fraîche à la casbah citoyenne d'Agoudal, notre petit groupe parvient au lac de Tislit, un lac d'altitude du Haut Atlas central situé dans le cercle d'Imilchil. Il s'agit d'un agdal, un pâturage réservé, où les tribus Aït Adidou conduisent leurs troupeaux l'été. En découvrant le site avec Malika, une personne attendrissante qui tient une petite auberge au bord du lac, je l'écoute passionnément. Elle évoque le récit de la légende des deux lacs, Tislit et Isli. Il figure parmi les plus sublimes lacs en Afrique du Nord. Véritable curiosité naturelle, les deux lacs culminent à plus de 2200 mètres et offrent le cadre idéal pour profiter pleinement des merveilles cachées d'Imilchil. Les deux lacs doivent leur nom au couple de la célèbre histoire d'amour interdit que commémore le Moussen des fiançailles d'Imilchil. Il y a bien longtemps, vivaient dans les hauteurs de l'Atlas marocain deux tribus amazighes qui étaient en guerre continue, les Aït Brahim et les Aït Adidou. Isli, un beau jeune homme, grand et courageux, appartenait à la tribu des Aït Brahim. Tislit, une jeune femme douce à la beauté ensorcelante, appartenait à la tribu des Aït Adidou. Vint le jour où ils se rencontrèrent et tombèrent amoureux l'un de l'autre. Mais les pères des deux jeunes ne toléraient pas cette idylle, bien que Tislit et Isli se vouaient un amour pur, d'une profondeur qu'ils ne pouvaient vivre séparés. Les deux amants décidèrent de préserver leur amour en s'enfuyant vers la montagne d'Islan. La légende raconte que dans cette montagne, ils se mirent à pleurer des jours entiers. Leur chagrin fut source de larmes intarissables, dans lesquelles ils se noyèrent et moururent d'amour sans parvenir à se marier. C'est ainsi que les larmes de leur chagrin donna naissance aux deux lacs qui portèrent leur nom, Isli et Tislit. On raconte aussi que chaque nuit, Isli et Tislit sortent de leurs lacs respectifs pour se retrouver. Leur amour est célébré chaque année à Imilchil lors du Moussen des fiançailles. Les jeunes femmes et hommes se rassemblent, se rencontrent et scellent des unions en attendant le mariage. Un grand merci à Malika pour sa douceur, son hospitalité, sa générosité. Une personne que l'on n'oublie pas. J'ai bien retenu ton invitation, Malika, et si le destin me le permet, je reviendrai te voir.